Карчыгым бар да, кадерем барына гына карчыгым үлгәч, китеп барган да юк. Көш, көш, көш! Көш дим, көш! Аһ, аһ! Миңнулла күрше, кызып китеп, һине күрмәй дә торам. Кара, нык авырттымы аягың? Авыртмады, һәмдәрдән бер шак итеп калды. Кыбырдатып кара әле, күрше, кыбырдатып кара. Гөлҗамал дигән, Гөлҗамал, ах, кайда китте был? Гөлҗамал! Нимә булды тагы шулкадәрле кычкыраһың? Әллә афәт килдеме? Бәйләргә бер нәмә сыгар әле. Ай, Аллакайларым! Бәлә килһә бер үзе килмәй дә инде мин ула күрше. Яңы гына бит карсыгыңды югалттык. Эй, Ходаем! Һин яшь кешемени инде? Ипләбрәк йөрергә кирәк иде. Уй! Кыбырдатып кара әле, кыбырдатып кара әле, күрше кыбырдатып кара әле, кыбырдатып. Кайда имгәттең һуң аягыңды, ә? Кайда дип инде ана шул. Ана үзе-үзе урамда, ә, юк, тегендәрәк, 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 әйе, тегендәрәк. Кайда? Әллә койма аша һикереп төштеңме әллә? Ни керде һиңа? Ана, бигаләшең аягымды һындырды, шак итеп калды, тавышын минем ишеттем. Гафу ит, мин бит яңылыш кына карт, анау карт әтәчне тотам дип яңылыш кына бит күрдем. Яңылыш Ой, шул әтәсең булды ла инде, ә? Шул әтәсне тотам диеп, акыл утырмаһа утырмады үзеңә. Кызма әле, әби, Чик! кызма. Ярар инде, кызма бит. Нисек инде кызмай ди. Менә җитмәһә хәзер бит күршенең аягын һындырганын. Эй, күршекәем, Ходаем, әллә доктор чакыртаекмы? Авыртамы күршекәем? Әби, әби дим, әнә әнә кымырдай башлады. Нимә мөңгерләп тораһың әле? Әйтә торган һүзеңде әйт тә. Һың, теге бер ай элек утырткан мейес башындагы нәмәң әсе түгел, кортлай башлады ахры дием. Мин аның әсегәне һиннән башка да беләм. Һың, күршенең кайгылы ла сагы аягына алтын әллә мәйтәм, әзрәк кенә шуны. Күрше Эсмәй. Ну, аягына кәмперис, кәмперис. Эй, мин үземә һүз әйткәйнем һиңә. Бер тамчы ла коймасмын тия. Ярар инде мин ула күршенең. Әйдә, ал. Күрше утырып тор. Ярар, әби, әйдә. Әй, әби, әйдә, ярар, ярар, әби, ярар. Кыбырлый башлады шикелле. Аңган дип сорап. Бигаләш! Көрәгә, күрше, көрәгә, әйдә, якынарак кил, ултыр. Тартынма, тартынма, әйдә, кил әле, кил. Һин минең әбигә внимание не обращай, әйдә якынрак. Усал булып кыланһа, бик һәйбәт кеше ул. Гомер буе күрше булып тордык бит. Ярар, күрше. Теренеке тереклектә булһын. Үлгәннәрнең урыны җәннәттә булһын. Мәйтәм. Балыңды эчмәйем мин. Чәй эчәм, гөл яман чәй. Бәдри Гөлингәне әйтәм. Бик һәйбәт кеше була торгайны. Әйе, урыны ожмахта булһын инде. Кемгә һөйләйһең аны? Әзме күпме 49 ел гомер иттек бит. 49 ел. Тагын бер ел бирмәгән икән гомеренә. Бер ел? Әйе, алтын. Нимә әйтмәкче булаһың тагы? Алтын туегызны әйтәм. Гөрләтеп үткәрернек дим. Природага. Белгәнем гел эчү. Кәеф сафа карау булды инде, кордаш. Ана эш. Анһыз бит. Дөнья файдаһыз. Яшәүнең дә рәте юк анһыз. Шунһыз булмай. Шулай да инде. Кордаш, мин хушлашырга килдем бит әле. Хушлашырга әллә? Кызлар, балама кызым кайткайны. Был өйдә яңгыз моңаеп утырганчы кәкүк шикелле калага ап китәм ди. Рәхәтләнеп яшәрбез ди дә бар. Китәм дисең инде, ә? Минем дә китке килмәй дә ул. Нишләмәк кирәк? Гөләмал! Гөләмал дигән! Ишетәм, ишетәм. Ишеттеңме? Күрше нимә һөйләй? Гортка күчеп китәм ди. Бик тә яхшы эшләй, бик яхшы эшләй. Сакырусы булгач, үз балалары барысын әллә хур булмас әле. Эй, охрана. Таптым мин дә кәңәшләшер кеше. Китсен имеш. Ә бына һин анау да юл буйында туҙып ятҡан ағастарҙы күргәнең бармы? Әйт әле миңә шуны. Нишләп күрмәй ти инде, ана бит урмы урам тулы тулышып яталар, ә? Әйт әле, нимәгә дусар ителгән алар? Әйт әле һин миңә шуны. Ә һин ни әтәс кебек өҫтөмә менеп киләһең әле? Бына шуларҙы күргән һайын йәнем әрней минең. Үтте ғүмерем ошо тиҙ. Ояларынан туҙҙырылған кешеләргә оҡшатам мин аны. Эх! Эй. Ай, ҡоторған, ә? Балалары саҡыра икән, ни эшләп бармаҫҡа инде белмәй аптырайым. Ни эшләп мин улар буш? Тыңлама һин уны, тыңлама. Бар, бар ҡалаға. Хур булмаҫһың әле. Бына уйлап йөрөйөм, йөрөйөм дә ауылдан ҡаланан әхирәтем килеп төштө мин улар күрше. Эй, ҡаланы маҡтай. Инде маҡтай. Торғаны хөрриәт инде ти. Әйе. Әйе. Әүҙе ултыралар әле анда. Дүрт мөйөшкә ҡарап. Ә беҙҙең улай итеп ултырырға ваҡытыбыҙ юҡ. И бит Миңнулла ҡорҙаш, беҙҙең эш бына муйындан. Ана шулай инде. Әхирәтем әйтә, ҡалала ди, 5 йыл йәшәйем ти. Иртәрәк киткән булһам, ишү юҡ яҡшы булыр ине ти. Ялтыр-йолтор крандарын асып ебәрәһең ти. Бер яҡтан эҫе һыуы бырҡып ағып китә ти. Икенсе яҡтан һалҡын һыуы бырҡып ағып китә. Торғаны ожмах инде. Мин ула күрше. Бар, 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 хур булмаҫ. Әүҙе, Тыңлама. әйтмәнеме анда? Туалетҡа, тәһәрәткә сират торабыҙ тип. Әйтмәнеме? Әй. Эй, Уф, үтте инде ғүмерем. Ай, ҡоймағым яра. Ай, Миңнулла, күрше, ир булһаң һин, бисәләр һүҙен тыңлап йөрөмә. Бына тыңла, ысын ир һүҙен. Нисек инде һин ата олатайларыңдың нигеҙен ташлап китәһең? Шулай, бер ваҡытта ла нигеҙеңде ташлап китмә. Я үҙемдең дә китәһе килмәй ҙә ул. Тик балалар саҡырғанда, һаулыҡ яһамалы ғына. Һаулыҡ городҡа ғына барып артып китмә әле, күрше. Шулай, үҙебеҙҙә, бына күршебеҙҙә ярҙам итеп торорбоҙ. Бергәләп йәшәрбеҙ. Шулай. Был өйҙә мин бер үҙем нимә эшләрмен икән һуң? Һауыраҡ саҡта китеп ҡалайым тим. Балалар саҡырғанда. Кәкерәйгәс кемгә кәрәк булырмын икән мин? Картофыңды сәсерһең, һыйырың бар, кәзәң бар. Матик һымаҡ кәкерәйгәс. Сәстең картофты. Шулай. Шулай. Ярай, әйҙә берәрҙе эсеп алайыҡ әле, күрше, әйҙә. Эсмәйем тинем дә бағана, миңә бер сәйгә салып сығайым тамам. Хәҙер, хәҙер алып сығырлар, хәҙер. Хәҙер алып сығырлар. Сирал Хәҙер. әйтмәгән әле. Ауыртамы, күрше? Ауыртманы һуңғырлы тора. Ҡуй ҙа бына сепрәкте сисәйек әле. Ҡуй әле, ҡуй. Юҡ, Компресс эшләй. Компресс. Белгәнең компресс булды. Шул, әйҙә әҙерәк кенә компресс. Компресс эшләйек әҙерәк. Өйлән, өйлән, өйлән. Һин әллә, мәйтәм, кәләш алаһыңмы? Кит әле, ҡорҙаш, кеше көлдөрмә. Бына Нисә? әле миңә бер 20 я хотя бы 2 йәш булғанда ла бер хәл. Хей, һин әле теге 50 йәшлек ирләрең әле һин бына тигәнһең, эйе. Һүҙ генә әйбәт, хәҙер һиңә әбейҙәр риза булалар. 70-кә еткән егет булды тип берәү. Теге. Эйе. Туҡта әле, туҡта әле, ҡорҙаш. Давай әле, эҙләйек әле, ана. Әбейҙәр күп бит ул. Был белән. Уйла, күрше, уйла. Нимәһен уйлап тораһың аның? Ана, Сатан Зиннәт нисә йыл этләнә? Элек кенә бер бабайға 10 әбей ине. Ә хәҙер минимальный 11, 12, ну, 13-кә еткәндер, апрелдә может быть. Пенсия ала, төкөрҙөләр беҙҙең һымаҡ бабайларға. Сатан Зиннәт ана нисә йыл этләнеп ҡараны, береһе лә былай тип тормай әле килергә. Хәҙер әбейҙәрҙе алдар, һе? Эй, ҡорҙаш, ҡорҙаш, эй, ҡорҙаш, һүҙҙе һөйләйһең дә инде. Һуң сатан зиннәт бит, сатан. Үҙе етмәһә, эскесе. Үҙенең тапҡаны үҙенә бөтмәй. Ә һин исмаһам мына дигәнһең. Мынау хәтлем йортоң бар. Йорт ҡура тулы малың бар. Һүҙ генә ебәр, күрше, һүҙ генә ебәр. Һә дигәнсе риза булалар. Әйе. Бына мин әйтеп Аяҡты сатанлатып ҡуйҙым. Баҫ ҡара, күрше. Әллә тәүәккәлләп микән дип. Әллә тәүәккәлләйһең микән, ә, ҡорҙаш? Тәүәккәлләйек, тәүәккәлләйек. Ана теге Үргөс Хәмдениса нисегерәк, ә? Кит. Ғүмер буйы кәзә һауҙы, һыйыр һауа белмәйҙер ул. Туҡта, туҡта, ҡорҙаш. Ә теге урта төштәге Заһираны әйтәм. Сатанлап саҡ йөрөй минең һымаҡ. Миңә бер кеше кәрәк. Бүстәк ул. Унан тағы миңә бер әбей кәрәк. Өс әбей бер мәл ишетәйем мин аны. Ә теге Мәүлих әбейҙе әйтәм, Мәүлих әбейҙе. Буй әле булмаған тик булмаған. Нисек инде булмай? Туҡта, туҡта, беҙҙә бит әбейҙәр күп, ирләр әҙ булһа. Булмаған. Һаумы, еҙнәкәйем? О, минең балдыҙҡайым, яңғыҙҡайым, ана бит ул, ана, ана, ой, вай, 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 минең балдыҙҡайым. Һаумы, Миңнулла бабай? Аяҡ ҡайҙа китте? Ниндәй бабай? Бына әле ятырҙым. Егет тиген, егет. Егет, егет. Ниндәй йылдар ташланы балдыҙҡайым, Менә яңғыҙҡайым? ҡайттым әле туған еремә. Оҙаҡҡамы? Бөтөнләйгә. Апайым өйҙәме? Өйҙә, өйҙә. Гөлямал! Гөлямал таян! Нимә булды тағын? Ҡунаҡлар ҡайтып төштө бына, ҡунаҡ ҡайтып төштө. Ә, ҡайттың дамы тағы? Апай. Бына бит туған Һаумы. ер. Туған тупраҡ бит үҙенә тарта тием. Ай, һай, матур һөйләргә яратаһың да инде, ә? Бына бит ауыр ауырайҙы бит ҡалаларҙа йәшәүе. Ә һин бында анһат тип уйлайһыңмы? Бына бит малайым да өйләнеп ҡуйҙы. Эй, бик яҡшы булған, бик яҡшы булған балдыҙҡай. Туйына ла саҡырманың. Бәй, ишеткәс килергә ине. Бына мин әйтәм йәштәрҙе айырым йәшәһеннәр тиген. Дөрөҫ эшләгәнһең, балдыҙ, дөрөҫ. Бына күрше, ишеттеңме? Город тип киткәндән ауылға ҡайта. Ә һин город барам тиһең. Эйе, шулай. Эйе, бына. Әллә нисә ауыл икән. Гөлйемешме? Ҡайтыуын, ҡайтҡанһың. Ә, ҡайҙа йәшәмәксе булаһың? Эй, әбей. Өйөбеҙҙеке. Үҙебеҙҙә тороп тим, үҙебеҙҙә. Ваҡытыса, ваҡытыса, эйе, ваҡытыса. Эй, апай, еҙнә, минең өсөн бөтөрөлмәгеҙ әле. Мин бит йәшәргә түгел, мин бит кәңәшкә генә ҡайттым. Кәңәшкә? Кәңәшкә? Кейәүгә сығырға ине. Кейәүгә? Эйе. Ниндәй кейәү ул? Һаман да төгөлмәнеңме ни? Бәй, унға сыҡ, уңғансы сыҡ тигәннәр бит. Хоть берәүһенән уңдыңмы ул? Эй, апайымды. Туҡта әле, туҡта әле, тыңла. Сер булмаһын кемгә? Сер тип ни? Ошо үҙебеҙҙең ауылдың кешеһе инде. Үҙебеҙҙең ауылдыҡы. Кем бәхетлеһе минең бажам була инде ул? Аны һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. Кем һуң ул? Ул Шәрифйән. Шәрифйән? Теге бешмәгәнме? Апай. Бик тә артыҡ бешкән. Нимәһе һинең Шәрифйәнгә оҡшамай? Илап ятҡан балаһы юҡ. Донъяһы менә тигән. Саҡ, саҡ, хур булмайһың. Һуң унда Шәрифйән түгел. Әбей батша хужа тием. Эйе. Еҙнә, ул бит әбейҙең берәге ерҙә, береһе гүрҙә. Эй! Әллә кемдәр инде гүргә тығыр ул, әллә кемдәр инде гүргә тығыр. Юлан. Шәрифйәнгә баһа ризалығым юҡ. Ой, Гөлйемеш, әйҙә, юлдан арығанһыңдыр, әйҙә, керәйек әле, ял итәйек, әйҙә. Сәй Туҡта, ҡуйып әле, алайым, туҡта, әйҙә. туҡта, туҡта. Ой. Беҙҙең ауылда бит бисәһеҙ ирләр күп. Ой, еҙнә бит күңелгә ятҡан бит берәү генә була, шуны аңламайым. Шул Шәрифйәнме? Эйе. Күҙе ултырта, туҡта, туҡта, әле, балдыҙ, балдыҙ, туҡта, әле, туҡта. Үҙҙәре табышҡан, үҙҙәре ҡауышҡан икән, ниңә инде арҡыры төшөргән, ә? Ой, күрше. Бында ҡунаҡтар ҙа бар икән. Һаумыһығыҙ? Һаумы әле, әйҙүк. Менә бер ҙә күргән белгән кешемә оҡшамайһығыҙ. Кем Ә тип мин был әйтергә лә ауыл кеше белмәйем. түгел бит ул. Мин ҡаланан Гөлйемал әхирәтемә ҡунаҡҡа ғына килгәйнем. Әле һыу буйҙарынан байҡап килдем. Шул хәтлем рәхәт, һауа саф. Тын юлдарым иркенләп китте. Әйҙә, ултырығыҙ менә унда, ултырығыҙ. Әйҙә, шуны юҡ. Менә ҡаланан тиһең инде һин. Эйе, ҡаланан. Бына мин дә Хәйрулланың күршеһе булам. Хәйрулланы көтәм. Килгән. Бер үҙең килдеңме, әллә бабайың да бармы? Булһа, эйәртеп алып килер инем әле. Яңғыҙмын мин, яңғыҙ. Йәтеш булған икән. Уның миңә йәтеш Яңғыҙһың инде алай булғас. Бына мин дә хәҙер яңғыҙ ҡалдым. Әбейем ташлап китте. Үлде, үлде. Ятим ҡалдым. Яңғыҙ ҡыйын икән. Башынан үткән генә кеше белә инде уны. Бына шулай инде. Ҡалала кем белән тораһың? Улым белән. Унда рәхәттер инде. Бына мине лә ҡыҙым ҡалаға саҡыра. Әллә китергә микән? Әллә инде кемгә рәхәттер, ә кемгә юҡтыр ул. Бына һеҙ үҙегеҙ бешерәһегеҙ, үҙегеҙ ашарға ла йүнәтәһегеҙ. Беҙ ирҙәр генә ул кеше күҙенә ҡарап ултырабыҙ. Һеҙгә рәхәт. Аныһы шулай ҙа ул. Но яңғыҙлыҡ, яңғыҙлыҡ ныҡ ауыр хәл бит ул. Ә, ҡалала кем белән тораһың һин? Улым белән. Хоҙайҙың бирмеше, ана. Мин Хоҙайға үҙем дә үпкәләп ҡуям ҡайсаҡта. Ниңә кешене бер тигеҙ итеп кенә күрмәй икән ул? Берәүләргә бәхетте аштырып бирә, ә берәүләр бәхетте нимә икәнен күрә алмай, яфаланып үлеп тә китә. Аныһы Хоҙайҙың бирмеше инде. Ни хәл итәһең? Бәләкәйҙән ятим булдым. Кеше тупһағында өтөлөп, төртөлөп үҫтем. 10 йәшем генә ине. Һуғыш сығып китте. Өлкәндәр белән бер рәттән теҙелешеп ауыр эшкә егелдек. Ас булдыҡ, яланғас булдыҡ. Хоҙайҙың бирмешелер инде аны. Күрәһең, донъя шулай ҡоролғандыр инде. Күңелемә оҡшағанына сыға алманым. Һуғыштан яраланып ҡайтҡан бер егеткә димләнгән булдылар. Ул мине әрәм итмәне ул. Тик инде матур итеп донъя көтә башлаған саҡта ғүмеркәй өҙөлөп китте. 28 йәшемдә генә тол ҡалдым. Бына мин дә үҙемдең күҙем төшкәндәр булманы түгел булды, күңелем күңелемә оҡшағандар. Ағайым һуғышта ятып ҡалғайны. Еңгәм етем ҡалды балалар белән. Атайым белән әсәйемдең һүҙен йыҡмайым тип еңгәмә өйләндем. Эй, былай арыу торҙоҡ та ул. Тик тормош тигәнең мине ташлап китте лә барҙы инде. Ни хәл итәм? Ҡуй инде ул тормошто. Мин дә бер бөртөк кенә улым белән тороп ҡалдым. Һоратыусылар булманы түгел, булды. Тик йән яратҡан, күңел тартҡаны ғына осраманы. Ай, күрмәй ҙә торам әхирәткәйем. Ин, ин өйгә, ҡайҙа ҡайтып өлгөрҙөң? Әйҙә. Һеҙ киң күңелле кешеһегеҙ икән. Һеҙҙең менән һөйләшеп тороу үҙе бер бәхет. Әхирәтем саҡыра, мин инәйем әле. Китәһең дә мени, һин дә миңә оҡшап ҡалдың, миңә лә рәхәт булып ҡалды. Эшлим-эшлим, май һымаҡ йөрәгемә май артты. Вәт йүнһеҙ, вәт йүнһеҙ. Тапҡансығыҙ. Кеше вәт, юнһеҙ, вәт, юнһеҙ. Вәт. Тапҡан сығыр кеше, ә? Вәт. Вәт. Тапҡан сығыр кеше. Тапҡан сығыр кеше. Һеҙҙә ҡунаҡ бар икән. Эй, йөрөй шунда бер миңрәү ҡарсыҡ. Гөлйамалдың әхирәте. Ҡалала больниста танышҡаннар. Вәт йүнһеҙ, ә? Вәт йүнһеҙ. Ул миңрәүгә Эй, оҡшамаған. бахыр! Бер яртылап килмәҫ менән, бер яртылап Бер килмәҫ. ярты тотоп килһә, бажа, бажа тип ултырғаныңды күрермен әле. Хей, әп килер. Мына, шиш, көт анан, көт. Бер ярты түгел. Әсегән балын да ҡуймаҫ. Еҙнә, ҡуй бөтөрөлмә әле, мына мин һиңә ҡаланан күстәнәс алып Ой, килдем. минең балдыҙҡайым, яңғыҙҡайым. Күрҙеңме, күрше минең балдыҙ ҡалай золотой. Әһә, бүтелкәһе лә ҡалай шәп бит әле ул аның үҙенә оҡшаған ебет балыҡы. Үҙемә оҡшағанды ғына шайтанычканы алдым. Ой, балдыҙ, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Ой, бай. Апай, әйҙә һауыт һабаңды сығар әле. Ата дәүләтең алдына килгән икән. Әйе, әйе. Килә. Әйе. Ҡоймағың көйөп бөттөмө әллә әбей? Бар, ҡоймаҡ та сыға, һинең әтәсең дә сыға, вис сыға. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә мин улам. Рәхәтләнеп тереп, Ултыр әле күрше яҡыныраҡ. Ултыр, ултыр. Инәтмә инде. Ултыр күрше яҡыныраҡ тейем. Хәйрүш, Хәйрүш, Ултыр. Хәйрүш тейем әтәсең, Хәйрүш әтәсе. Ашап ҡарайыҡ әле. Әтәсең мине аяҡта һындырған әтәсең аша. Һәйбәт, һәйбәт. Ата мине ашамаҡсы, минең бәлеш эшләмәксе. Ултыр күрше, ултыр. Йә, еҙнә. Ярар, ҡайтайым әле мин. Ултыр тинем, яҡыныраҡ ултыр, инәтмә инде. Уй, әле Минулла күрше ултыр әле, минең саҡырғанды көтә бит. О. Аймы? Әйҙә, әйҙә, Минулла күрше. Сәйгә һап Йә, еҙнә Әйҙә, әйҙә. Ҡуй әле, ас. Эсеп алайыҡ минең күстәнәсте. Ярар алай булғас. Гөлямал, Гөлямал тием. Һиңә лә ҡояйыммы? Ҡуй, ҡуй, Эй, бер ултырғанда. ошоно йығышты. Ҡуй. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ә, мин аҙыға сәй алып китәм. Ярар балдыр. Һеҙҙеке Күренмәҫе. ул беҙҙең кешеһе түгел бит тоҙон семьянан. Кәрәкмәй ул беҙгә. Баш ауырта уның ял итә бит. Ярар балдыр. Һеҙҙеңсә булһын. Бисмиллаһир-рахманир. Тик мәтрияне. Әйҙә. Ярар. Ҡыҙым да юғалтҡанды, ҡайтайым әле. Туҡта күрше тием. Туҡта. Нимә? Туҡта. Ҡайт, Ни, ҡайт тинем. күршегә компреска ғына кил, компреска, компреска. Эй, күршенең аяғы ауырта. Эй, эй, күрше компреска. Йыла. Эй, һуңғы көндәрен йөрөйҙәр инде, йөрөһөндәр, әйҙә, йөрөһөндәр. Бәй, бер ауырып киттем әле. Эй, юҡ та, күрше ҡалаға китә бит. Ә, бая күрә. Баҙарҙа Нәфисәһен күргәйнем. Машина алам ти, тимәк әсәһенең атаһының донъяһын һата инде. Һатмай һата инде. Япа яңғыҙы ҡаңғырып йөрөй бит. Ай, һаумы, Шәрифйән! Һаумы, Шәрифйән! Ах! Молодец, тәүәккәлләгәнһең дә инде, молодец. О Армин аға, әллә ҡасан уҡ үҙе бит әле инде бабайлар менән һаташа. Килеп тә еттеңме? Һағынып килеп еттеңме, йәнкәйем? Саҡыр. Бына апайым риза. Апайым риза, еҙнәм саҡ ҡына, саҡ ҡына риза түгел. Мына Нисек әйтә? Ай Алла, еҙнәң әле. Хәҙер бер ярты ултыртһаң, әллә нәмәләрен бирер. Нисек әйтергә инде? Мына мин әйтәм, оҙон оҙаҡҡа һуҙмайыҡ тием. Әйҙә ошо йомаға тием. Ай Алла, нишләп һеҙгә? Һеҙ йәш кешеме ни? Тиҙләтер кәрәк. Әсәйем, әсәйем дә Эй, әсәйемдең шатлығы эсенә һыймайынса йөрөйҙөр инде. Һыймай ни ошо 50 йәшенә етеп Шулай минең ҙур кәләш эләкһен дә. Әйбәт йәнкәй. Әйбәт йәнкәй. Гөлйемеш, Әү. беләң бит, мин һине тик һин әҙ генә сабыр ит. Кем белмәһен һинең әсәйеңде. Сабыр ит. Әҙ генә кисектерәйек. Кисектерәйек. Мин һине аңламайым, Шәрифйән. Ниндәй хатлар язды, яратам дип язды. Ай, алабына һай, тю-тю. Гөлйемеш, Гөлйемеш, һин үпкәләмә инде. Әҙ генә көтәйек, әҙ генә мине Гөлйемеш. Юғал күҙемдән, бығау! Мин һине иртеп торам! Үлтерәһең дә баһа. Юғал тием күҙемдән, юғал! Әсәң белән ҡасан өйләнсәм булмаймы ни инде? Был ниндәй тауар? Был ниндәй ғауға? Тәңкәбикә ҡаршы бер бөртөк малайын итәк аҫтында ғүмер буйына тотмаҡсы. Әйттем бит мин һеҙгә тауыҡ баштар. Бында Тәңкәбикә түгел, Шәрифйән үҙе ғәйепле. Яратмай ул һине. Ярата, ярата. Әсәһе генә ни. Яратһа өйләнер ине. Туҡтат күҙ йәшеңде төйөм туҡтат. Эй, балдыҙ ҡайым. Ирнә. Ах, тинтә ҡәбәхәт. Ярар балдыҙ, ярар. Бар, сыҡ әле, ана бәлешен көй әле. Илен бәлешен көй ахыры, бәлешен бар. Ҡәбәхәт. Ярар, илама, илама. Ни, әбеләһең, балдыҙ. Ни, һиңә бит һәйбәт кенә ир бар ай, үҙебеҙҙең ауылдыҡы, үҙебеҙҙең ауылдыҡы. Кейәү? Эйе. Ошо ауылдыҡымы? Эйе, кейәү. Барып ҡарайбыҙмы? Эйе, илап ултырған балаһы ла юҡ. Мыжып ултырған әсәһе лә юҡ. Әйҙә барып Эйе, ҡарайыҡ. донъяһы, донъя. Әйҙә барып Әйҙә, ҡарайыҡ. әйҙә, әйҙә. Әйҙә барып Эй, ҡарайыҡ. балдыҙым, Әйҙә, яңғыҙым, әйҙә, әйҙә. Эй, үҙемдең балдыҙым, яңғыҙым. Эй, бу Минулланы әйтәм, бигерәк алйот инде. Рәхәтләнеп кенә ҡалаға барып йәшәйһе урынына һаман тартҡылашҡан була. Ҡуй инде. Һин алай тип әйтмә. Хәйрулла, ҡайҙа китеп юғалды был Хәйрулла? Хәйрулла тием, дөмөккән! Һау кешене хәл ҡуйҙы. Уның ниндәй ҡайғыһы бар? Йөрөй шунда баш ҡаңғыртып. Алай тип әйтмә әле, әхирәткәй. Ой, нишләп инде әхирәткәйем һин миңә аҡыл өйрәтеп ултыраһың? Һин минең кеүек 50 йыл ир менән шул бер тиле менән йәшәгәнең бармы әле? 10 йыл бергә йәшәгән ғүмеркәйем 10 көндә лә булманы. Эй, мин Эй, әхирәткәйем. Һинең 10 көндә булмаған, ә мин бында бер көн торорлоҡ та хәлем ҡалманы. Анам шулайҙыр ла ул. Әхирәткәй. Алай тип ныҡ итмә әле. Бергә йәшәгәндә ҡәҙерҙе белмәйем ул. Ә яңғыҙ ҡалһаң, Эй, яңғыҙ мин бына ошолай иттереп йәшәр инем. Рәхәтләнеп йәшәр инем. Эй, әйткәндәй, теге Тәңкәбикәгә барып килергә кәрәк. Кәрәгенә бирәм әле мин уның. Нишләп ул шул йәштәр араһына ҡыҫылып йөрөй икән, ә? Йәшәрен йәшәгән, ашарын ашаған бит инде. Тағын нимә кәрәк икән уларға, ә? Әхирәт, Аша әле ҡоймаҡ. Әхирәт. Аша. һин алар араһына ҡыҫылмай тор әле. Улар ни кенә булһа ла үҙ күҙҙәр көнөн күрҙеләр әле. Ҡыҫылма. Шулай тиһеңме? Юҡ инде, юҡ. Ул Тәңкәбикәне мин урынына ултыртам. Мин аны барыбер урынына ултыртам. Йә, йә инде, йә инде, кем уға хан ҡыҙы әҙерләп ҡуйған, ә? Һей, Шәриф янында әйтер инем инде бер быҙау йөрөй. 50 йәшкә тикле йөрөп. Һаумыһығыҙ. Һау ғына әле, ҡыҙым, һау ғына. Һаумыһығыҙ, инәйҙәр. Һаумыһығыҙ. Ой, ҡыҙым, иҫән һаумы? Бына Кайттым әле авылыма. Әйе, ишеттек. Зарланган юк, Аллага шөкер, бына атаемды алырга кайттым. Ишеттем, молодец, яхшы эшләгәнһең. Әллә инде яхшы булыр микән ул? Ах, ах, иске авыздан яңа һүз, кара әле. Кичә генә кенә бит коланы бит үлтереп мактап утыра инең. Атаем һездә түгелме? Әле ошында гына йөриләр ине. Менә әле генә. Эй, Гөлемал апай, олы кешене кузгатуы авыр икән. Йә барам, йә бармаем дигән була. Бына керүең дә сәбәбе. Әсәемдән калган киемнәрне әйтәм, кайда куярга? Ташлаһаң, йә кайда гына. Кая бир, бир үземә күрше тирәгә хәер итеп өләшермен. Рәхмәт. Атаем һездә түгелме? Атайыңды ахыры Хайрулла күндергәндер. Нимәгә күндерде? Ул әйтегеш нәмә. Һин атайыңды кызым алып киткең килһә, тирләт. Аңламайым, нимә булды? Мин һиңә әйттем бит, тирләт диеп. А ул кире уйлауы ла мөмкин. Алайһа, мин йүгерҙем. Рәхмәт. Йүгер, йүгер. Нишләп ул шул кадәрле тарткалаша икән, ә? Эй, әхирәткәй, әйт күршеңә, зинһар, йөрөмәһен ҡала ти. Эй, Хәйрия, һин бит үҙең ҡаланы үлтереп маҡтаның. Эй, әхирәткәй, ҡаланы маҡта ҙа ауылында ғына тор. Нимә булды әле һиңә? Нимә булды? Әллә илап ебәрҙең? Ой, ой. Нимә булды, әхирәт? Минең бына унда эс тулы бит. Бушат, Бит ул. Бушат, әхирәткәйем, бушат. Кешегә генә һөйләп булмай. Эй, Аллам. Киленем бит көн күрһәтмәй. Бында ултырма, мында ултырма. Ашағанымды тикелеп тикшерә бит. Пенсиямды алһам, бөтә бер тин тимәй уға тотторам. Бөтә донъямды, мал-тыуарымды һатып, алар тип ҡалаға киткән булдым. Балаларым үҫтерешкән булдыҡ. Балаларым үҫкәне минең кәрәгем бөттө. Ә уны нимә ҡарайһың? Бисәләр ана урам тулы, әсәй берәү генә бит. Ҡуй инде, ҡуй инде. Ай. Ул бит бигерәк йыуаш, ике арала бына улай итеп, бына улай итеп тартылаған була. Ух, минең урыны аның урынында булһам, ул бисәгә күрһәтер инем. Уның бит ике балаһы бар. Мин бер үҙем, бер башым ҡайҙа булһа ла һайырмын әле. Ярар, әхирәткәйем, ҡайғырма, илама, илама, бер яйын табырбыҙ әле. Табырбыҙ, ҡайғырма. Әхирәт, ә һеҙҙең Тиксәбит хужа арыу кешеме ул? Уныһы нимәгә тағы? Ауыл осонда бер йорт төҙәләр ти. Анда урын булмаҫ микән? Ниндәй йортто һөйләйһең? Кит. Бер һымаҡ яңғыҙ ҡарт ҡоролар өсөн йорт төҙәләр ти. Кит инде, кит. Тере балаларың бар тора, йорт һөйләп ултыраһың. Эй, әхирәткәйем. Бала күңеле балада, әсә күңеле балада. Һиңә рәхәт. Һинең таянысың бабайың бар. Эй, уны шулайлығын шулай ҙа инде ул. Шунда йөрөй инде кеше ҡаңғыртып, баш, башым ҡаңғырып бөттө бит инде. Алай тип әйтмә. Дөрөҫ эшләй ул. Ә һин күршеңә әйт зинһар. Йөрөмәһен ҡала тип. Торһон ауылында. Ас тамағың, тыныс ҡолағың боронғолар әйткән. Нисек кенә көнөн көтөр әле. Ҡайғырма әле, ҡайғырма. Шәмсебикә ҡунаҡҡа саҡырғайны. Теге Тәңкәбикәне. Ҡарбат. Ярай, ярай. Әйҙә, ултырып тор әле, ултырып тор. Хәҙер мин һиңә бер нәмә. Ултырып тор. Эй, әхирәткәйем, шулай инде. Ҡатын-ҡыҙҙың бәхете. Эй, әхирәткәйем, менә үҙем бәйләгәйнем һиңә тип кенә. Берәйгә күрмәгеңә лә килешеп тора. Баҫ әле, баҫ, әхирәткәйем. Эй! әхирәткәемде. Аллам, рәхмәт. Ой. Әйҙә. Әхирәткәй, мин дә ялҡытып беттем шикелле. Йомошомдо йомошармын да ҡайтырмын. Оҙаҡламам. Кит, юҡ хәбәрҙе һөйләп ултырма әле. Һинән өйрәнәһе доғаларым да бар. Хәҙер сығып йөрөп киләбеҙ. Шәмсебикәгә барып сәй эсәбеҙ, теге Тәңкәбикәнең кәрәгенә бирәбеҙ. Әйҙә, өҫтәлде генә йыйыштырайыҡ та барып ҡайтайыҡ. Кеше күрәйек, үҙебеҙҙе күрһәтәйек. Әйҙә, бисмиллахиррахманиррахим. Әйҙә, әйҙә, барып ҡайтып киләйек. Әй, баш ауыртҡас ни хәл. Ҡарт кешене أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر Бар бул, бай бул, һау бул. Эй, әхирәткәй. Барып, теге Тәңкәбикәнең кәрәгенә биреп ҡайтайыҡ. Әйҙә, әйҙә, рәхмәт. Әйҙә. Кеше әйтһәм әйтә, башымды ҡатыраһың баянан бирле. Һөйөнсөнә нимә була? Һөйөнсөһөнә? Эйе, һөйөнсөһөнә нимә була тиң? Ә бәлкем ул миңә оҡшамаҫ. Хей, ни эшләп оҡшамаһын инде шул хәтлем һыу һолоғонда Бына ҡоролай ғына ҡолаҡҡа һал да йот та ҡуй. Эйе, красотулечка, конфеточка моя. Кем икән ул? Бигерәк үлтереп маҡтайһың, Хәмдиә мәллә? Эй, ул ғәйбәтсене мин аны дуҫыма түгел, дошманыма димләмәйем. Хәйерлисә ул. Юҡса, юҡса, ҡуйса, ҡуй. Ҡуй, булмағанды. Күргән белгән кешемә оҡшамайҙыр ул. Юҡ. Йә инде. Күрмәгән, белмәгән. Һуң бая ғына бына ошонда һөйләшеп торҙоғоҙ ҙа баһа. Бая ғына бына ошонда, бына ошонда, ошонда тием. Байыҡ шулай тип әйтәләр аны. Эйе. Баянан бире башымды ҡатыраһың. Тәки белдең, әй. Тәки белдең. Шунан, нисек? Былай нисәү. Эй. Күңел Нисәү. ятырлыҡ, ни тиһәң дә. Ни, нисәү ғына тиһең. Сибәр тиң, сибәр. Миңә аның сибәрлегеңде булдырый ҙа торғон эй. Миңә күңеле һәйбәт шул еткән бит инде ул. Ә, Эйе. Сибәр, матур, һәйбәт, шунан. Нисек? Былай нисәү. Тик ул риза булыр микән, әй? Эй, ҡорҙаш. Барыһын да үҙемә тапшыр, барыһын да үҙемә тапшыр. Тик һин әҙ генә спецовкаларыңды сискән бул инде шунда. Матурыраҡ итеп кейенеп алған бул, бына көләпәрәңде. Ун йыл ғына өпөлгән ине. Военный бит ул. Һуң ул бит город кешеһе, город кешеһе. Ул тигәс тә ул хәтлем. Эйе, Әйҙә. бик һәйбәт кенә кейенеп, өҫ башыңды алыштырып ал да, Алла бирһә, әбейең эргәңдә лә ултырыр. Әллә күрше сәй эсеп алаһыңмы? Бына ҡоймаҡтан. Бына һин ҡайҙа икән, эҙләмәгән ер ҡалманы ҡуй. Атай, ҡайтайыҡ. Ни булды, ҡыҙым? Атай тием, әйҙә ҡайттыҡ. О, ни здрасте, ни до свидания. Был нимә була ул? Эйе. Ул сыҡтымы әллә? Сығыр сыҡмай ҙа бит. Нишләп күрше йәшәп атайымды мыҫҡыл итәһегеҙ һеҙ, ә? Минме? Үҙ кешегә ышанмаған мин хәҙер үҙ ҡолағым менән ишеттем. Нимә ишеттең? Атай, ҡайтайыҡ. Әйткәндә кейәүең йөк машина алып килеп еткерәсәк. Өйҙө һатабыҙ. Һыйырыңдан ҡотолдом. Нимә тинең? Һаттым. Аҡбашыңдымы? Һаттым. Әсәйеңдең төҫөнмө? Ятыр. Һөйләштек тә инде, һөйләштек бит, атай. Үтерҙе бит был, үтерҙе бит был бала. Күрҙеңме? Атайыңды нимә эшләттең? Үлтерҙең бит. Бында мин, Хәйрулла ағай, һеҙҙең ғәйеп, һеҙҙең, һеҙ генә бында ҡотортҡос. Кит, күҙҙе тишәһең дә бар. Өс ай өгөтләп саҡ күндергән инем, хәҙер инде нишләп утҡа майыҡ та инде. Кем утҡа майыҡ тигән әле? Һеҙгә лә закон табылыр, алай тип мыҫҡыл итмәгеҙ. Ах, ни булды был? Табылыр, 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 һиңә лә закон. Ишеттеңме, нимә ти? Ә һин, ҡорҙаш, үҙ һүҙеңдә ныҡ тор. Конце концов, һин бит һалдат. Ох, ох, ох. Ана шулай. Эй, эй, ҡорҙаш, әйҙә берәр тағын сәй эсеп алайыҡ әле, әйҙә. Ой, ой, ой. Әйҙә. Сәйҙе яңыртайым, әйҙә. Ой, ой. Ана. Минеке баяғы. Ошо, әйҙә, бир, бир. Ой, ой, араҡы ҡушып ҡуйырың, һин эттән булыр. Ҡушмайым, ҡушмайым. Әйҙә. Алмаһағыҙ, олатайҙар. Эт, һиңә олатай. Ну ни, Хәйрулла ағай, үпкәләмә инде. Этлегеңде ғүмер баҡый онотасағым юҡ. Оло башымды кеше итеп һораным, тыңламаның. Ну мин бит үҙем түгел, мин закон буйынса шулай. Закон, закон шул металл арамың өсөн. Уа, ниндәй металлолом тиһең инде? Өрәү, комбайн, уборка мәлендә үҙегеҙ беләһегеҙ ҙә баһа. Беләм, беләм. Беҙҙә шул тимер-томор һәйбәтерәк кешегә ҡарағанда беләм, бик шәп беләм. Бик шәп беләм. Хәйрулла ағай, гөлйемеш кәрәк ине. Гөлйемеш кәрәк. Гөлйемеш юҡ, кисә һөйләшкәнһегеҙ бит инде. Булды етте, бар, ҡайт өйөңә. Хәйрулла ағай. Һөйләшергә ине. Әйттем бит, кисә һөйләшергә ине. Гөлйемеш беләһең киһә. Кейәүгә сыға. Белдеңме? Кейәүгә? Эй, әллә үҙеңде берҙән-бер кейәү егете тип уйлағайныңмы әллә? Эй! Нисек инде? Минулла ағай, был дөрөҫмө ул? Әллә, не знаю. Әйтәм. Хәйрулла ағай, әйт кемгә? Уныһы инде большой, большой секрет, большой секрет. Ышанмайым мин һиңә, ышанмайым. Эй, ә һине кем ышандырырға тора әле? Бар, бар, ҡайт, ҡайт. Ана, Хәйрулла ағай. әсәйеңә сәләм әйт. Бар, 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 бар. Йөрөмә бында бер кеше булды. Бар, бар, бар. Эй, ай. Эй. Күрҙеңме? Арт яғынан нисек ут ҡапты. Эй, күрҙеңме? Ай? Ҡалай, ай. Йүгереп йөрөй, ай. Күрҙеңме? Арт яғынан ҡалай ут ҡапты. Мине бәреп йығалатмың бит тағы. Йығалат. Күрҙеңме? Ҡалай, йүгерә була. Улай уҡ кәрәкмәҫ ине, ҡорҙаш. Как ни говори, ауылға бит голова ул сәүит председателе. Шулай кәрәк, аға, шулай. Иҫән саҡта бынауға балдыр, бынауға гөлйемеш. Ана, әсә һүҙгә сөйләнер. Шулай кәрәк, аға, шулай. Мин барып ҡайтайым әле. Ҡыҙым да юғалтҡандыр. Әллә һин Шәрифйәндән өрктөң дә инде әллә. Бында Шәрифйәндең ни ҡыҫылышы бар? Әллә Шәрифйәндән өрктөң икән тием. Уның ни ҡыҫылышы бар тием? Әллә шунан ҡурҡтыңмы тием? Нисек ҡурҡайым мин? Ярар, ҡыҙым да юғалтҡандыр, ҡайтайым әле. Эй, туҡта әле, туҡта әле, ҡоҙа. Һин анда әллә балаларыңа шунда кәрәкмен тип уйлайһыңмы? Һин нимә минең балаларымды? Улар минең өсөн үлеп тора беләһеңме? Эй, туҡта әле, ҡорҙаш, туҡта, туҡта, туҡта. Балалар, балалар унда ул. Ә, бына, беләһеңме, бисә, бисә инде ул, һәйбәт бисә. Ой, бисә һәйбәт бит ул. Балалар, балалар унда инде ул. Бисәләр арыу ла. Эйе, бисәләр арыу ла, эйе, бисәләр арыу ла. Лучше әйҙә. Бөттө ауылды урап сыҡтым бер ерҙә бер телефоны тотмай исмаһам, ай, Атай, әйҙә ҡайтайыҡ, анда сельсовет председателе кеше ебәргән. Бер тусҡайы кәрәк икән. Ниндәй өй? Ниндәй тип беҙҙең өй? Ҡыҙым, өй һатылмай тип әйттем бит мин һиңә. Һатылмай. Хаҡында былай Эйе. ни эше бар менән бирәләр? Кәрәкмәй хаҡы. Отбой. Хәйрулла ағай, матурлап һорайым, ни зыяны тейҙе күршенең? Ә? Әйттем бит, атайың китмәй. Атай, әйҙә, бергәләп кенә йәшәрбеҙ. Юҡ. Стоп, һатылмай. Өй ҙә һатылмай, һыйыр ҙа һатылмай, ҡыҙым. Нисек инде һатылмай? Мин һиңә бер әйттем бит. Шулай. Бында минең туғандарым, ауылым, сыбат, брат, иптәшләр, конце концов, әсәйеңдең ҡәбере бит. Мин бит һинең бер үҙеңде яңғыҙыңды ҡалдыра алмайым. Эй, атайың яңғыҙ булмаҫ. Атайың кәләш ала. Уй, Юҡ, кейәүеңә шылтыратайым әле, тиҙ генә килеп етһен. Артына бер салып, тиҙ генә, тиҙ генә звонтайым. Әйҙә, ярар, ярар. Әйҙә, әйҙә. Шул эште бер әҙерәк нитеп ҡуйырға кәрәк. Туҡта. Әй, был һинең синяк. Иғәләш, һуғып алды ла хәҙер минең сәйне лә. Әйҙә, мына ла, мына ла. Үҙең һуғ. Вәт, ҡарт шайтан, вәт, ҡарт аҙғын нимә уйлап сығарған? Өйләнергә имеш. Өйләнергә булғас, йүнлерәк бисә тапманың икән. Йә, Хоҙай әсәкәйем, кемдәр өсөн бынау хәтлемдәй донъяларҙы, был хәтлем нәмәләрҙе йыйҙың һин, ә? Йә, Хоҙай, өйләнергә. Кеше күҙенә нисек күренергә? Ояты ни тора, Хоҙайым, ояты. Лаптау. Ой, кем генә башҡайын бутаны икән, ә? Кем генә Хәмдиә түгел микән, ә? Йә инде бына, бына. Был хәтлем кейемне, йә инде, йә. Кем менән бәхәсләшәһең, Нәфисәкәй? Бәхәсләшмәҫ ереңдән бәхәсләшерһең, бына бит ҡартың атайымдың башын аҙҙырған. Кит! Юҡ хәбәрҙе һөйләп ултырма. Эй, инде белмәмеш кешегә алышып торма инде. Кит! Белмәмеш кешегә алышып торма инде. Бөтәгеҙ ҙә бер сыбыҡтан ҡыуылғанһығыҙ. Нимә эшләгәнмен әле мин һиңә ҡоро нахаҡ бәлә ябырға, ә? Бөтәгеҙ ҙә ҡунаҡлашып, бер-берегеҙгә ҡосаҡлашып, өйҙән өйгә, олоно оло белмәй, кесене кесе белмәй. Астағфирулла тәүбә! Бу нисәмә йыл буйына йәшәп, астағфирулла, тьфу-тьфу, ташҡа үҫәм. Шул хәрәм нәмәне бер тамсы ауыҙыма ҡапҡаным юҡ. Юҡ хәбәрҙе һөйләп ултыраһың. Әллә һинән башҡа ҡарт ҡороп бөткәнме? Ой-ой-ой, Нәфисәкәй, гонаһ ҡылаһың да инде башыңа. Ни эшләп илап ултыраһың әле һин, ә? Иламаҫ ереңдән илам. Ана бит, өйләнәм. Өйләнәм тип тузына. Һуң тузыныр, тузыныр ҙа туҡтар әле. Бына Хәйрулла атайымды әйтәм. Балалар ҡайтһа, икенсе кешегә әйләнә, мине башына ла күрмәй. Юха йылан кеүек йөрөй. Атайымдың башҡайын сихырланылар, билләһи сихырланылар. Нимә генә эшләйем икән, Гөлйамал апаҡайым? Өшкөрөргә кәрәк. Бына һиңә көтмәгәндә башҡа бәлә. Теге үҙ үрге оҫта Шәһриямал өшкөрә ти бит. Бер пачка тоҙ алып барһаң да, бер асмыха сәй алып барһаң да, шул тоҙҙо бер стакан һыуға бутайһың, бутайһың да ти, ошолай иттереп тирә-яҡҡа вис һибеп сығаһың ти. Ә файҙаһы булыр микән һуң? Ни эшләп файҙа булмаһын инде? Бөтөн ауырыулары, бөтөн һырхаулары, бөтөн нәмәләрен алып ырғыта ти. Сразу бер пачканы. Юҡ инде, һин бигерәк стаканға һалып, әләп ҡына бутап, бутап. Кәңәшеңә ҙур рәхмәт, Гөлйамал апай. Ярар, кәңәшеңә ҡайта, ҙур рәхмәт, ҡайтайым. Һин туҡта әле, туҡта. Шәһриямалға инергә онотма. Мин тиҙ генә кейәүеңә звонтайым, тиҙ генә килеп һәм бигерәк оҡш инде, бына оҡш. Тыялап ҡына, шайтып ҡына. Шулай инде бөтәбеҙ ҙә төртөп йөрөтәбеҙ бит инде. Ярар, бар, бар, Шәһриямалға ин. Әйҙә. Китте ғүмер. Йәш ваҡытта нисек көлдө икән? Менә олыгайгач, еллар үстеләр, зурайдылар, кайттылар киттеләр. Куштылар. Хәер килеп калды, кайтып өйдең өеңдә атаеп диләр, сыерда атып җибәрделәр. Килеп кыен миңа Бәдригөл. Яманмы, яхшымы, ярты ел гомер иттек. Ә хәзер килеп, капма-каршы утырып чәй эчергә дә, туйганчы һөйләшергә дә кеше юк. Ай, Алла. Менә Хәйрулла күрше өйлән дә ул. Бәдригөл һин нимә әйтерһең икән? Булды, кордаш! Булды, булды. Әйттеге. Булды. Нимә булды? Һуң баягы эштә әйтәм, булды. Ниндәй эште? Һуң килен төшерүдә әйтәм. Инде булды тием дә баха. Юк, әзрәк кире кисерәйек әле, кордаш. Һуң ничек генә кисерәк төшерәһең? Поезд китте. Все, туктатылмай аны. Өч сәгать буена аны өгетләп, өгетләп инде күндергән, инде хәзер килеп һин. Тукталып күрше, алай булгач, үзен күреп һөйләшергә иде бит әле. Алай булмай да инде. Әй! Барыһы ла һөйләшелгән, барыһы ла килешелгән дим бит. Ярты сәгатьтән менә кәләше менә ошында утырыр. Менә ошында, ошында. Ярты сәгать. Әйе. Бигрәк тиз бит әле. Әллә һин, кордаш, кәләш алуды магазиндан кәнфит алу дип уйлайһыңмы? Ул лампасы түгел бит. Һей! Әллә ул һиңә һине көтеп утырыр итте шунда. Сыртты китте икенсегә. Ярар, риза булмаһаң, хуш, мин киттем. Ярар, үзегез дә кәләште. Әзрәк иртәгә булмаймыни, кордаш? Була икән бүген, булмай икән юк. Все, конкретно мин киттем, конкретно. Тукта. Белгәнсә ярар. Эй, кордаш, менә шулай, шулай. Мин хәзер тиз генә ишү гөләм алдына. Хәзер йөгерәм. Бетте холостойлык. Баш ташламас бу, башлап бигаләш. Мөмкинме? Был һинме? Әйе. Гөльямал ахирәткәем, һеҙ ауырып киттек тип әйткәйне. Һеҙҙең хәлегеҙҙе белергә индем әле. Рәхмәт, әйҙә ултыр. Ысынлап та ауырып киттегеҙме? Эйе. Булды шунда. Оло кешене шулай инде, бөгөн һау, иртәгә Эйе. Эйе, ана шулай. Мин үҙем дә шулай. Мында ғына тын юлдарым иркенләп ҡалды. Ҡалаға ҡайтһам, больництан башым сыҡмай ҙа ҡуя. Тимәк, һиңә ауыл килешә. Килешеүен килешә лә ул. Ҡайтырға ваҡыт етте. Нисек инде ҡайтаһың? Өс көндән артыҡ ҡунаҡ булған Муйнаҡҡа әйләнеүе бар бит. Хәйрулла әйтмәнеме ни? Әйтеүен әйтте лә ул. Һуң һин риза түгелме? Мин кешене аптыратып ятҡым килмәй шул. Нисек тә аптырап Һеҙ ҡалаға китәһегеҙ икән. Китмәйем мин, ризалығыңды бирһәң. Мин риза. Һин риза? Ысынмы? Мине ҡотҡарыусы бит һин, ә? Ҡотҡарыусы. Эйе. Мине юғалтҡандар мин Юҡ. Хәйрулла ҡайҙа булды? Әҙерәк тотайын ишеге. Өйләнәм ахыры. Үткән тием, ғүмер үтмәгән икән. Порохы бар икән әле. Һаумы, кейәү? А, мин уйлап күрше, әллә һин инде. Шунан ҡалаға китергә әҙерләнеп бөттөгөҙмө? Ҡалаға китмәйем. Йортоғоҙҙо һатаһығыҙмы, юҡмы? Һатмайбыҙ. Юҡ, юҡ. Ә, Нәфисә ҡая? Яңыра ошонда саптырып йөрөй ине. Аһ, аһ, аһ. Һин дә монда икән, Гөльямал, кайдан ишетә һалдың? Бөтен нәмәне лә һиңә белергәмени? Әй, ярар инде, әйдә, утырышайык та, аңайлыгынча, әйдә, утырышайык. Утырышайык та, әйдә. Белгәч. Әллә әйтәм, әби, никахта укый башланың инде? Юк та инде, дога укыйм да, ничә бакыра. Әйдә, ярар, дога булһын да ди. Үзара килешеп яшәһәләр, бездән фатиха шул. Әйе. Нимә, әле инде кил әле монда. Кил монда. Өр. Ага, эсмәгән. Эй, әллә дурак что ли? Бына эште бетерһәк, эсергә лә була, әйе, Гөльямалкаем. Нишләп һин минем башымды каңгыртаһың? Һөйлә дөресен генә. Һуң, һөйлә дөресен дип. Менә, беҙҙең күрше өйләнә. Кит инде юк хәбәрне һөйләп торма әле. Мин ул күрше әллә ысынмы бу? Почти. Әйе, әйе. Хәҙер өйләнә. Уның кәләше лә бар, ҡайҙа әле? Хәҙер кәләше лә бар, уның кәләше. Кәләше лә табылды бына. Түгел бит. Кәләше лә табылды бына. Астағфирулла тәүбә. Был ысынмы? Ой. Һин, һин нәмә? Өсөнсө көн генә бит илайының Шәрифйән дә Шәрифйән тейер. Эй, Шәрифйән. Тю-тю. Эй, Юҡ, Шәрифйән. Яҡ тейҙереп торма әле. Әйе. Мин ирекле кеше, мин кемгә теләйем, шуңа сығам. Әйе. Ҡыҙма, әбей, ҡыҙма, ҡыҙма. Нимә? Әллә килешмәйбеҙме әллә? Әллә киләбеҙ? Нимә, килешмәйбеҙме әллә? Һин көлдөрмә. Күрше көлдөрмә тейем. Мин улар күрше. Улар һиннән көләләр бит, ә? Ҡайҙа булды Нәфисә, һә? Нәфисә, ҡайҙа? Шәрифйәнгә еткерҙеләр. Нәфисә тейем. Әллә күршене көнләшә инде. Гөльямал тейем, Гөльямал. Нимә? Һин әллә ҡыуанысыңдан телеңде йоттоңмо әллә? Һин кешеләргә внимание бирмәй, алар һөйләр һөйләр тынырлар әле тием. Бына әйтәм, костюмың да үҙеңә бик килешеп тора. Ошонда галстук тағып, ошолай итеп, етәкләшеп кенә ЗАГСҡа барырбыҙ, йәме? Ауырып киттеңме әллә? Хәҙер мин һиңә эҫе генә итеп сәй эсерәм. Утыр, утыр бына унда, утыр, йәнкәйем. Утыр, утыр. Хәҙер мин һиңә сәй яһап ҡына эсерәм. Мә. Хәйрулланым. Мә, мә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Йә. Бына мин әйтәм. Рәхмәт. Бына унда күршелә генә фельдшер бар. Иртәгә мин һине апарып илтеп алып ҡайтырмын. Йәме, йәнкәйем, йәме? Төнләрендә һаташып торған мин. Һаташаң ни, мин үлек кеүек йоҡлайым. Я ҡыҙып китеүем бар бит. Ҡыҙһаң ни, минең икенсе ирем аждаһа һымаҡ ине. Миңә 40 һуҡһа. Мин аңа. Кил әле монда, йәнкәй. Утыр әле, утыр. Утыр, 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 йәнкәйем, утыр. ЗАГСҡа бармағанбыҙ. Йәштең дә айырмаһы ҙур бит. Йәштең айырмаһы ти, мин йәш ҡойонон көтөп ултырғансы, мин һинең пенсияңды ғына ашап ятырмын, йәме. Йәнкәйем. Я кеше көләр. Кеше көләр. Кешеләрҙә минең эшем юҡ. Мин бит һине йәлләп кенә. Йәлләһәң, йәлләһәң, ошолай итеп ҡуйыныңа ғына алып ултырыр инең мине шулай итеп ҡына. Йәнкәйем мине. Былай нисек күренә? Йәнкәйем, шулай мине. Ошолай итеп ҡына ултырыр, йәме? Ой, йәнкәйем мине. Нимә әйтмәксе булаһың? Һуң, атай, ул алама безне. Кыу, мин аны кыу. Нимә дип әйтмәксе булаһың, тыя? Ир дип кайда гына сапмадың. Үзбәкстан, Казахстан, калганын әйтәйемме? Кәрәк икән, йөзгә сыгырмын, алучылар бар әле. Ай бит атаем. Атай, ул инән әшәке бисә бит ул, әшәке. Мына теге базарда күргәндә һине атайыңа бик һөйләп бирәйемме нимә дигәнеңдә? Булыр һинән елан, алама, елан. Кем елан икән менә атаең әйтер. Атайыңның дөньяһын һатып кайда яшәрен дә һөйләйемме? Атай алдаша, ышанма, ышанма, алдаша, алдаша, билләһи алдаша. Менә шулай ахирәтем. Уйланым, уйланым да, һинең атайыңа үзем генә сыгырга булдым. Өстен башын карармын, тамагына пешереп ашатырмын. Әйт, алтынкаем, әйт. Алдай, алдай, алдай. Ышанма, атай, ышанма, ышанма. Эй, алтынкаем мине. Нимә һөйләй ул Әү, кызым? әү, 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 әү. Алдаша. Бисә алыр булгач, юньлерәк бисә тапмадың мәллә ул? Өйҙә һатҡас инде. Бына нисек эшләрегеҙ! Хәҙер мин һеҙҙе күрһәтермен мин һиңә. Адашма, алдай. Бына һиңә бабай. Ана шулай кәрәк аларға, ана шулай алды. Көлгәнегеҙ. Көлгәнегеҙ. Минән көлөүең ошо булдымы? Кем кемдән көлә әле еще? Әйттем бит әле генә сабыр итеп. Әсәйенең үлгәнен көтәйемме? Эй! Мин аларҙы, уҡыйманы. Алдылар өлөшөн, алдылар өлөшөн. Женихи дип Жених дип ғибрәт. Алдығыҙмы өлөшөн? Ана шулайыраҡ була, ана шулай. Был ниндәй ғауға? Был ниндәй тауыш тием? Был ниндәй ғауға? Әйт әле, был ниндәй ғауға тием? Ана бит атай өйләнәм бит. Жених нимәсә ғибрәт. Битһеҙ. Һин. Ой, атайымдың өйөнә хужа булмаҡсы була инде. Мына һиңә беҙҙең өй. Мына һиңә атайым. Менә күрҙеңме? Һин бында хужа башың менән! Хәҙер мине һин хужа башың Бында менән! һин ҡотортоусы. Мин һине хәҙер! Ай, Ой, Аллаһым! Емереп бөтәләр инде донъяны. Бөтөрәләр. Бөтөрәләр инде. Ой, бай, бай. Милиция! Полиция! Разбой бөтөн донъяны. Кем разбойник? Кем? Һин! Кем ауыҙынан ишетәм? А бына, бына был нимәгә? Нисә булды инде? Бир әле Бына монда. был Нимә ул Шәрифйән? Бир! ғариза нәфсә. Уҡы Шәрифйән, уҡы. Бер. Туҡта тием, шашма тием мин һиңә, шашма! Туҡта тием! Коммунизмға табан колхозның Өмөт исемле ҡарттар йорто директоры Малтабаров Шөкөр Рәис улына ғариза. Хөрмәтле Малтабаров Шер, ҡарт көнөмдә ҡараусыһыҙ ҡалыу сәбәплемен. Өмөт ҡабул итеүегеҙҙе һорайым. Үтенес менән Ҡыҙыл Байраҡ һәм Почет билдәһе орденды кавалеры колхозның хеҙмәт ветераны Идрисов Минулла Хәтмулла улы. Ҡыҙым, был, был ни өсөн, ә? Йыҡҡан ҡыҙыҡай. Вәт йыҡҡан ҡыҙыҡай, ә? Минме? Үҙегеҙ һеҙ, белдегеҙ. Вәт йыҡҡан, ә? Бына, үлтерҙең бит кешене, ә? Миңнулла! Атай! Атайым! Бына нимә эшләдегеҙ? Бында һеҙ нимә ғәйепле? Икегеҙҙең дә башығыҙҙы төрмәлә серетәм. Атай! Разбой! Полиция! Ах, ах. Әллә ҡунаҡ үлде. Дуҫымдың башына еттең! Улымды Себергә ебәрҙең! Мин Үлтерәм! Үлтерәм! Уй, үлтерәм! Тот, тот Нәфисәгә бәйләйек! Бәйләйек, әйҙә Нәфисә бәйләйек! Бәйләйек! Үлде, үлде. Эй, Аларға шул кәрәк. Донъя, донъя тинеләр. Нығыраҡ бәйләйек. Бар Нәфисә, йүгер, полицияны алып кил! хәҙер. Ай, Хоҙайым. Белерләр менә хәҙер, хәҙер кемдең кемдең ғәйепле икәнен. Эй, донъя. Әле генә иҫән ине бит әле, әле генә иҫән ине. Иҫән ине әле генә. Ой, Алла. Иҫән ине әле генә. Хәйрулла, Әү. мин әйтәм, бахыр, китәм, китәм дип әйттеләр, киттеләр барҙы. Әхирәткә китте. Әйе шул. Ҡуй инде. Мин әйтәм, теге өйҙө бу ситкә ебәрмәйек. Нимә? Улыбыҙға хәбәр иткәйнем, ярар риза тигән. Нимәгә риза тигән? Ну, ҡарт көнөбөҙҙә терәк булыр. Бергә йәшәрбеҙ. Эх, мына һиңә ни өсөн күршенең ҡырға китеүе, гуртҡа китеүе кәрәк булған икән. Аның өйө кәрәк Ҡуй булған әле, икән. аҡырма әле. Уның үлеүенә һин дә, һинең дә өлөшөң бар. Нимә? Кем, кем әйтте өйлән дә өйлән тейе? Ах, һин аны. Ҡуй инде, ҡуй. Ай, булманы, булманы. Хәйрулла, Әү, кил әле, миңә ярҙам ит әле. нимә? Нимәгә ул һиңә ярыҡ түгел? Свет-мит бит. Кәрәк барыбер Ах, уралар инде. инәңде эт ҡамса күрһәтәм мин һиңә хәҙер светметте. Бәхил бул, Гөлйемеш. Алай бик бөтөрөлмә инде. Барыһы ла һинең арҡала. Ниңә уға сығырға ризалаштың? Мин бит юрый ғына һин ҡыҙғанһың тип кенә. Һин шаярттың. Үҙең бит ғәйепле һөйләшеп бөткән ерҙә. Шул көндө үк әсәй менән ҡаты һөйләштем. Өйләнәм. Килен менән торғоң килмәһә, ана һиңә ҡарттар йорто тинем. Тағы шул ҡартлар йорто. Ә әсәйең нимә тине? Ризалашты. Тимәк, риза. Төрмәнән ҡайтҡас көтөрмөн. Көтөрмөн. Эй, оятһыҙлар! Өйҙә мәйет ята тип тә уйламайҙар. Кемгәлер донъя ҡайғыһы, кемдә ултыра оят тигәне юҡ, Хоҙайым. Ой, Алла. Аҡылым. Ни булды? Кем ул? Мин. Әллә теге. Тере, тере. Киләләргә бә ултырыр. Тере, төрмәнән ҡотолдоҡ. Ҡотолдоҡ, төрмәнән. Кияүгә. Хайрулла ҡайҙа икән? Хайрулла ағай тере! Тере! Ну, ҡурҡыттың, ҡорҙаш, ә, ну, ҡурҡыттың, ҡорҙаш. Ҡороп киткән ауыл, бер милиция участковый. Төш, төш, төш. Атайым тере. Төш. Тере. Ой, атайым тере. Ай, ҡуй, һалай ҡурҡыттың, ә? Әйе, Былай булғас, туй дауам итә. Әйҙә. Атай ғәфү ит Әйҙә. мине. Әйҙә, әйҙә. Гөлйемеш, әйҙә. Шәрифйән, ҡусты, һин дә, әйҙә, бар. Ана, ҡайт, ҡайт. Әсәйеңә сәләм әйт, әсәйеңә, әйе, яме, яме, әсәйеңә сәләм әйт. Туҡта әле, Хайрулла ағай, туҡта әле. Гөлйемеш хәҙер минеке. Хәйрулла ҡорҙаш, был нимә була ул? Киләһе йомаға туйыбыҙға саҡырабыҙ ҡайынбикә менән бажа. Уй, уй, Алла ҡайлары. Был ни булды, Миңнулла ҡорҙаш? Атай. Мин. Я. Атай ғәфү ит инде. Бергә генә, ҡалала күңелле генә, татыу ғына йәшәрбеҙ, атай. Ғәфү ит инде. Үҙең кит гурытыңа. Мин өйләнәм. Кемгә? Кемгә? Мына минең аҡҡошом. Тәүҙә үк күргәндә үк күңелемә эшле-мешле май һымаҡ ятҡайны. Хәйрулла ҡорҙаш ҡына бута янды. Ҡарабыҙ. Булмай. Юҡ. Сыҡмай. Юҡ. Атай, өйләнмәйһең. Эргәмдә генә ауылда икәүләп кенә, татыу ғына йәшәрбеҙ, өйләнмәйһең. Юҡ, кит ҡыҙым, гурытыңа, кит, кит. Мин бында ауылда өйҙө лә һатмайым. Аҡҡошом белән генә йәшәйем мин. Әле өлгөрәбеҙ әле китергә. Ышанмағыҙ кешеләргә, ҡартая тиҙ.